Noz vat deoc'h tout. Me a da gomz deoc'h diwar-benn Job al Lageberzh. Hag an dro da Job al Lageberzh n'eo lakaet muioc'h d'abitud. A wezh serr-noz war o eus total bord a voger. An hon gavas eus seurt tremen lâret mod-se noz vat deoc'h Job. Ha emañ on dizreiñ ha vachen gant en aer. Aze mod-se, zouetan ran dec'h kement all. Ha bremañ ma zo un kontant hag gwiskamant seurt, me zo kontant o nimev. Bon, an da gomzer diwar-benn daou deo ket paeet an poio, a oan galvet an unan koaz en Perroz. A oan ba rouloa e c'hortoz, a oan la n'en ket antreal. A oa bet gante harder pe 20 munut. A oa sortiet goude un noazh kompletamant quoi. Ma la nevez, me a vez digoudi evitout, me a da wel un noazh. Se o kentañ sort all beganin. Na ni get a oa chommet da c'hortoz da holl praj get dezhañ. Ur c'hard pe 20 munut goude oa sortiet dezhañ. An azgwel gant pras get ha ba lakaat eus ur fisel a-raok hag a bont varikenn drek dod da bara da da witour an dour hag ar gaz. Bon, bremañ ar gomzer eo benn un n'eo ket met cheñch fall tout hag un devezh n'eo bet mui o cheñch all out d'habitud. A oa treuj an den a bet penn-boulennet gant an oto. A oa galvet an ambulañs, a oa dastum holl gallet. Ha kaset d'an ospital hag bet o ped quoi. Hag un toull de wech goude un gare chirurgien o lim an La aze ben galv galant deus partout quoi, rafistolian. Bet un dra gwall galv saovetaat o vachin. Met peut ket ne trubuilh evit-se he devez indemnize 20 000 euros. Ha peogwir me zo chirurgien, a zo baet d'ober un eo me vo 1000 euros a centimetr. Ha se gant se zo met on da lakaat krog quoi. Mais gwelet tra ma te vevret gwell se gant ur projekt quoi. Ha goude ben toull diwezhañ on ken dont ar hiz, da adi pra pour disidet quoi. Oa tremen toull diwezhañ oa deuet war hiz, ar chirurgien gant pra pour disidet. Ha me 'm decide bren ur guizin nevez. Bon, bremañ da gomz dezhañ diwar-benn ur plac'h yaouank oa sortiet toull bloavezhioù zo quoi. Ha hi en-dro da dit mamm mod-se. Me me 'm eus anvet ur paotr yaouank. Am sañset n'on wel disul. Hag he mamm diouzhtu lâret dezhi mod-se, diwell an terwezh mat, maez e stoket 'barzh dezhi Lâret pa zon a big wel ar spern. Ha ma ez lakaet dorn krestet da ziv lâret pa zon a dev vel e vorn. Ha pe da do oa e sul da noz, ha goude oa al lun a beure quoi. Hag ar plac'h oa tamm diwezhat o sevel ha zeder quoi. Hag he mamm da c'hoant da c'hoût pro evit kont Ha hi goulant pro evit kont. Oh met pa n'eo an tet stok war ma zez, am lâret eo big evel spern, Ha n'eo ket van bet. Ha pa ne ran ket lak e zorn dreist ma div, ma ra pa mont a dezho van. Me zo gant an dikourajoù-se, ne oan da boazhiñ an duilhenn. Ha goude, goude, goude a faote ma ziv pad a-raok. Ha goude, ben goude pour ar fin ma ma tavene. Ha goude, ben goude m'on rente kont ma vorn na ket mat, i an duilhenn vo vrit kri. Voilà. Merci bras, eh.